Zdravo. Dosta pitanja sam dobijao vezano za ovo, znači koju Dule muziku ubacuješ u ovaj klip, koju Dule ubacuješ muziku na onaj klip. I dobio sam slična pitanja tipa daj mi link od te muzike ili od te melodije. Jednostavno ja ne mogu da vam dam link pošto to je sve smešteno u YouTube kreativnim alatkama, tako da od toga jednostavno nema link, ali jednostavno mogu da vam pokažem kako da dođete do te pesme. Naravno samo mogu da vam kažem naziv pesme, tako da sve što treba da uradite je da odete na vaš YouTube nalog, znači da se ulogujete na Gmail account i naravno da imate nalog na YouTube jednostavno i odete na Video Manager ovdje i kada vam to otvori idete na ovo Create, zatim otvori vam se ovo, evo odatle ja uzimam pesme, znači preuzimam pesme, ubacujem u klipu i tako dalje i tako bliže, znači ovaj download link bit će u opisu klipa, tako da, i znači ako me pitate koja je ovo pesma, u nekom klipu lupam primjer i ja vam kažem Action Hero, ajde lupam primjer, i vi kucate ovdje, dođete naravno na ovaj link gore i kucate Action Hero i kažete Enter i on vam izbaci to, znači vi možete ovdje da preslušate, znači vidite možete da preslušate i možete da stavite u favorite i što je najvažnije, znači samo kliknete na ovu strelicu dole i skinete, idete desktop, save i skinete, ja neću čuvati pošto već to imam. Naravno ako hoćete da se vratite izbrišete sve ovo i pritisnete Enter i kada vam otvore, znači ili jednostavno da idete pa da pretražujete, imate ovdje po raznim standardima, kako da kažem, tipovima muzike, da li je rock, da li je pop, da li je nemam pojma šta već, tako da mislim da sam razjasnio to pitanje. Inače ovo pitanje češće dobijam, skoro svaki dan dobijam daj mi link od te pesme, daj mi link od ove pesme ili melodije, kako god već, muzike, kako god već to nazovite, tako da ne morate više da mi pišete, bit će link u opisu klipa i sada znate kako da nađete pesmu. Naravno mogu samo da vam dam naziv te pesme, link ne mogu da se dam pošto ste vidjeli uopće da nema link, tako da to je bilo to u ovom klipu i vidimo se.